dapeknyo di Kota Bukittinggi. Salam partamo kurang samangat, ambo ulang sakali lai. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, la nabiyya ba'da, amma ba'du. Indak dipapanjangkan kato-kato mukadimah, yang ambo hormati kepada pengurus Surau Dagang, yang ambo hormati kepada pendiri Surau Dagang, yang ambo hormati kepada tuanku alim ulama, niniak mamak, akarnyo tampek baselo, batangnyo tampek basanda, daunnyo tampek banaung, ka pai tampek batanyo, ka pulang tampek babarito. Yang ambo hormati kepada pemuka adat, pemuka sarak, termasuk di dalamnyo dek Malancuang Panglimo, dek Jomati pegawai adat, nan pai ka garam pokok, nan tau cadiak pandai, nan arif bijaksano, tau dek angin nan ka baseru, tau dek ombak nan ka basakuang, tau dek atok nan ka mancucuah, tau dek lidah nan ka maimbau, tau dek bayan kato sampai sarato iriang dengan piriang. Balun takilek alah takalam, jasako 30, alun liek alah tamakan, rasonyo lah tibo di dalam tubuah. Yang ambo hormati ibu-ibu sakalian salaku induak-induak pulo kanduang, limpapeh rumah nan gadang, sumarak koto di dalam kampuang, panghiasan dalam nagari. Iduik tampek banaza, nan mati tampek bakaua, ka gunduang-gunduang ka Madinah, sapayuang pai ka sarugo. Nan ketek indak tasabuik namo, nan gadang indak tasabuik gala. Pokok e tasungkuik di atau talingkuang di dindiang, takana di lantai, ambo hormati, insya Allah dirahmati oleh Allah Subhanahu wa Taala. Mari kita sama-sama bertaubat kepada Allah Subhanahu wa Taala, sebagaimana firman Allah terdapat dalam surah At-Tahrim ayat ke-8. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Ya ayyuhalladzina amanu tubu ilallahi taubatan nasuha. Ya ayyuhalladzina amanu, wahai urang-urang nan baiman, tubu ilallah, tubu ilallah tamasuak fi'il amar, kalimat perintah. Tubu ilallah, bertobatlah kamu kepada Allah, taubatan nasuha, dengan tobat yang sebenar-benarnya. Jadi, kita disuruah Allah batobat. Dengan apo? Ateh doso-doso kito yang telah berlalu. Banyak orang ketika mendengar hayya 'alas shalah, a nan dijawab, Ibu? Tawilan. Hayya 'alas shalah. Tunggu sabanta. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Banyak nan baitu. Katiko kalimat hayya 'alas shalah, ambo topi sabanta. Nan di kadai. Banyak awak takicok dek dunia, tu mangkonyo Allah manyuruah kito batobat. tidak mengerjakan sholat. Banyak itu. Bak kecek inyiak kanai basalah waik dulu. Dek urang nan lamak karajo paniti dingin, mancari ladiang jo mancari sabik, mato jarum jo mato pinjarik, lah tingga pulo sumbayang muda. Nging, dek urang nan lamak duduak di palanta, manonton TV jo parabola, mancaliak dunia dalam barita, dari SD lah sampai ka SMK lah tingga pulo sumbayang. Angan, dek urang nan lamak lo bakaua. Sainggo lah pindah ka dalam tabua. Ari pagi salimuik ditampuah, ayam bakukuak jawi malanguak, kironyo ari lah jam 10, lah tingga pulo sumbayang subuah. Ngong, dek urang nan lamak karajo di dapua. Mambuek sujen, mambuek bubua, mambuek paragede jo mambuek cindua, lah tingga pulo sumbayang luhua. Dek urang nan lamak olahraga. Balari-lari jo bakaja-kaja, main teknik jo main bola, lah tingga pulo sumbayang. Angan, dek urang nan lamak jadi sopir oto. Dari Koto Alam pai ka Bukittinggi, di Bukittinggi baliak ka Koto Alam, pai pagi pulang malam, lah tingga pulo babuko puaso. Iko dek urang kan kesibukan dunia, sumbayang tingga, baribadaik tingga, mangaji tingga. Wahai manusia, engkau telah tertipu daya oleh dunia yang panas. Itu adalah ujian bagi kita. Dunia sementara, akhirat selama-lamanya. Orang kaya mati, orang miskin mati, raja-raja mati, rakyat biasa mati. Jadi, kalau sampai kalakuan awak kaji, apo guno kito sombong di dunia? Bapangkaik awak, bapangkaiklah nan sumbayang jan tingga. Sumbayang tu ringan, tapi jadi paingan. Elok sumbayang samaso kini, sabalun goyah lutut jo kaki. Sumbayang itu ringan sakali, indak sabarek baikua goni. Kalau lah tuo baru sumbayang, lutuik lah goyah, pinggang lah tagang, di bawah rukuak raso patah kongkang, di bawah sujuik namuah tajilantang. Kalau lah tuo payah. anak daro, iyo cinto uda ka ambo. Anak kecek marapulai, cinto ka adiak iyo bana-bana kuaik. Gunuang tinggi akan ambo daki, lautan akan ambo sabarangi demi cintaku padamu. Sehidup semati dengan kamu, itu kicuahnyo, kotanyo. Ndak ado lai. Mungkin ibu-ibu dahulu mati, apak-apak nan di bubuan. Tantu ndak mungkin doh. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Nyo panah diagiahnyo ambo pantun dulu, Ustaz. Apo pantunnyo? Siangik rimbo padi tatukiak kijang sadang muko. Bumi jo langik alun lai, cinto ka adiak lah ado juo. Diagiah sarung tangan warna pink ciek. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Banyak awak takicuah oleh dunia. Iyo ka mati ibu-ibu. Iyo ka mati. Bacungak mancaliak bantuak-bantuak urang ka mati. Ai, Ustaz, di ma bantuak urang ka mati tu? Tangah awak ko contoh. Lah nampak dek tandonyo, alah, tando ka mati. Dicaliak kulik lah banyak nan kalua, dilesek uban lah banyak managua, gigi lah banyak nan kukua, mato lah mulai kabua-kabua, nan katuju makan bubua, di bawah duduak lah suko mambujua-bujua, lah ka mulago ka pintu kubua. Jan sampai awak takicuah oleh dunia. Wakatu zuhur karajo banyak, wakatu asar karajo sasak, wakatu magrib badan tacucak, wakatu isya badan lalita, wakatu subuah lalok sadang lamak. Bilo kito baibadah? Kan iyo tingga sadonyo. Tu mambuek Allah manyuruah kito batobaik. Saraik tobaik tu ado tigo. Nan partamo manyasa. Nan partamo baranti. Baranti kito dari ateh kasalahan kito. Nan kaduo manyasa. Manyasa kito dari ateh parbuatan kito. Bak satu contoh. Ado kisah Nabi Isa samo Yahudi. A nan kecek Nabi Isa. A nan kecek Nabi Isa. Eh, Yahudi, manga angkau sadang bamanangih? Batanyo Yahudi ka Nabi Isa, "Eh, Isa, ka kama angkau?" "Ambo pai hijrah sabanta." Hijrah. Suatu katiko, ambo ikuik. A nan kecek Nabi Isa, "Iyo bana angkau ikuik ko?" "Iyo." Nabi Isa ko mangikuik limo. A nan kecek Nabi Isa, manyuruah godok tu bapacik ka Yahudi. "Eh, Yahudi, ko godok limo, paciklah dek engkau. Nan duo untuak ambo, nan duo untuak engkau, Yahudi." A nan kecek Yahudi, "Jadi, kan godok limo tu." Yo. Ah, bajalan Yahudi di balakang. Bapikia-pikia Yahudi sambia mancaliak godok itu tadi. A nan kecek Isa kato Yahudi, "Nan duo untuak Isa, nan duo untuak ambo, nan ciek ko kama kan tu? Nan ciek ko sia nan mamakan?" Ka dimakani di Yahudi di parjalanan ciek. Suatu katiko, Nabi Isa inyo baranti sabanta. Baranti. A nan kecek Presiden bisa samo Yahudi. Eh, Yahudi, ma godok tu tadi? Ako Ishak, dicaliak Nabi Isa. Bako ampek tingga Yahudi. Kamu nan ciek tu pai, makan. Indak, ti malu makan, kato Yahudi. Makan ndak? Indak. Serius. Iyo, serius pun indak. Lah, nyo kecek indak, bajalanlah Nabi Isa samo Yahudi. Malanjuik pajalanannyo tadi. Nabi Isa inyak sumbayangnyo. Sumbayang dakek urang nan rami. Nyo pai ka tampek sumbayang sabanta. Dilatakan tungkek Nabi Isa tu di suatu perpohonan. Nyo tinggaan tungkek, nyo sumbayang. Yahudi maulo pasumbayangnyo, nyo pai ka tampek nan rami. Ado kaba barito di situ. Ado pengumuman di situ. Sia yang dapek maubek apak ambo ko, ambo agiah hadiah anak gadih ambo surang. Yahudi, dek tagak talingo mandanga anak gadih. Anak gadih rancak nan tawarannyo di urang tu. Lah, anak gadih Yahudi, ambo bisa maubek. Ambo bisa. Apolah koma apak nan pado ambo bisa. Lah, diambiak tungkek Nabi Isa. Nabi Isa mancegat urang, nyo tokok katik Nabi Isa. Cegak urang. Nan Yahudi ko indak tokok katik, nyo tokok gadangan neh. Pang. Lansuang innalillahi wa inna ilaihi raji'un. Mati dibueknyo. Cegak untuak salamo-lamo, tapi indak basuo dek awak untuak salamo-lamo. Mati apaknyo tadi. Lah heboh urang sabali. Sudah Nabi Isa ko sumbayang, an nan kecek Nabi Isa, ado apo ko? Wah, ambo tokok tadi mati, pakai tungkek engkau, ya Isa. Pakai tungkek ambo? Iyo. Engkau ambo caliak maubek urang, engkau tokok katian, ambo tokok gadangan, mati. Setelah itu, maabalah Musa. Ah, nan kini, ah, kecek Musa, nan kini, dak itu ambo masalah, nan bodoh ciek tadi kama pai. Mak tantu di ambo. Wak makan dak? Indak. Lah, lanjuik pajalanan baliak. Lah, balanjuik pajalanan. Suatu di pajalanan basuo ameh tigo. Basuo ameh tigo, an nan kecek Nabi Isa, nan ciek lo untuak ambo Yahudi, nan ciek lo untuak engkau. Dek Yahudi mancaliak ameh tu, kancang talingo e, kancang mato mancaliak ameh tu, an nan kecek Yahudi, "Eh, Isa, nan ciek ko kama ko tu?" An nan kecek Nabi Isa, "Eh, Yahudi, nan ciek ko sia nan mamakan godok tadi, barati inyo nan punyo tu." An nan kecek Yahudi mangaku e ka sudah ni, "Ambo makan, ambo makan dalam pajalanan tadi." "Wak makan?" "Iyo, tadi tu kan mangaku ang, ado untuangan den makan, dulu den." Kok lai untuang ameh ciek. Hadirin wal hadirat rahimakumullah. Ado untuangnyo, an nan kecek Nabi Isa, "Eh, Yahudi, indak ciek ko engkau ambiak, indak duo ko engkau ambiak, ambiaklah katigo-tigonyo. Kito baputuih sambia bacarai." Biasonyo urang baputuih, biasonyo urang bapisah bukannyo bacarai, nan kini Yahudi bapisah sambia bacarai. Babelok Nabi Isa sabalah kanan, babelok Yahudi sabalah kiri, wakatu itulah Yahudi manyasal. Kalua aia mato makanai. Ibu manyasa. Anak kacai ibu indak ka dimakan ado den. Sampai putiah kaki den indak ka dimakan ado den. Satu minggu kamudian, takana ado tu baliak. Nak mamakan ado tu baliak, mamakan ado tu baliak. Itu yang dinamakan tobaik sabalado. Lalu katigo indak urang lai untuak salamo-lamo. Ado tasakek je ko. Nan tigo kapado Allah, nan tasakek ko kapado sasamo muslim, sasamo kito, sasamo kapado urang lain. A nan ciek ko, mangambalikan arato urang lain nan panah kito ambiak. Pakambalian. An batamu minta maaf urang tu. Jo, apo? Arato jo dulu panah baambiak. Di mati maambiak ibu. Minta maaf lah, bro.